Tervetuloa kõigile, niin tere tulemast tagasin minu kanalile. Ma loodan teil kõik teile väga hästi. Mis siis vahepeal uut toimunud on? No põhimõtteliselt saate varsti uut mussi kuulda ja see tuleb kollabina. Ja see tuleb selline kollab, mida ma tean, et päris paljud teist on päris pikalt ootanud. Nii et kommenteerige alla ja pakkuge, kes see võiks olla. Ma olen suht kindel, et kõik arvavad ära selle. Uuel nädalal läheb bachata filmimiseks, nii et hoidke ma bachata kingad soojas. Mis veel? Ah, te saatsite mulle igast mingi videosi, et meil on avalikult nii-öelda siis uus heiter. Nii et vaatame, kellega siis tegu on. Andrei Sevakin. Väga wack, bro. Liiga wack. Tegelikult käivad, et nalja mulle või. No ma mõtlesin küll, et siit tuleb midagi asjalikult, kui mingi vend, kelle on kuradi punase Marlboro logo kõri peale tatoveeritud. Bro. Bro. Ainuke asi, mis siin wack on see, et sa tegid loo, mis räägib sellest, kui lit sa oled. Aga no ma ei tea, võibolla on sul tegelikult õigus, sest lastele kloonikostüümis rääpil on tõesti lit. Kaks tibu, neil on kokku neli pommi. Paks libu, minu tira peal on kommis. Aga rääkides kvaliteetsest muusikast ja muusikavideotest, siis ma palusin teil Discordis saata Eesti kõige cringimad muusikavideot, sest mul on vaja seda cringi. Seda daily dose of cringi. Nii et vaatame, mis te siis mulle saatnud olete. Ja kui sa ei ole veel meie Discordi serveriga liitunud, siis nüüd on vist õige aeg seda teha. No esimene soovitus meile, kõik Marko tasaselt sobib. Ma ei tea isik, kas ma tahan vaadata seda, aga no vaatame, mis Marko on viimasel ajal teinud siis. Vaatame lihtsalt uvi pärast. Marko Tasane, Laksenbeeru. Okei. Jookile, viimane spordijook veel. Viimane spordijook. Ma tahan, ma tulen võtan ära selle. 20 eurot on see. Ken. See on väga hea, sellega saab kaalust kalla ja oi, ongi täpne raha. Kõik jääb meeldivad teile. 20 eurot, sa lihtsalt röövisid seda inimest praegu. Oh my god, Marko! Lihtsalt nagu... Vanadi chopperi mängu lihtsalt, vab see vend, näe. Ma paigalt ammudes ei hooma sinu mõtteid, ma ainult tegud seks, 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 seks. Ja mul on oma elu, mul on omad võtted, ei koti krammigi mind, räige pele peks. Pele, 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 peks. Kui võtad lonksu minu kodukootud hummus, sa kohe tunned, kuidas sisse tuleb raud. Nii koged joovastava elu, kirgad lummus, sa viskad silda, sulle meeldib tireda, sussen sitta. Marko nagu Marko ikka enam. Nagu mul tekib alati küsimus Marko videote kohta, et kas nagu need inimesed, kes seal sees on, et kas ta nagu maksab neile ikka või? Sest et ma lihtsalt ei taha uskuda, et nad tasuta teeksid. Sellist asja. Oi jah. Me läheme edasi. Dark Velvet, Kiisu Miisu. Okei, no ma vist tean seda laulu, aga ma osteldes ei ole videot vist näinud. Et vaatame siis. Tere, see on bänger, mis te ajate, no? Tule mul mjau ja minu omaks sa. Kiisu, misu, mjau, tule minuga. Tee mul nurde mul mjau ja minu omaks sa. Neid ma sinu järele olen hullun. Klavka vend on mu lemmik praegu. Meenutad mulle kiisu, kes sa. Ütlen kõik sul, mis tuleb see tulgu. See vahe koht ka ikka, tuleme pängida.
palun vaadake seda klaka venda nagu. Oi, blää. Tegelikult laul on siuke solid 80s tegelikult. Aga seda cringe laksu ma ei saanud. Ma tahan lihtsalt maa alla vajuda. See ei olnud minu jaoks piisav. Come on, Discord. Saate paremini hakkama veids. Come on. Ma usun teisse. Lamiitsed, kehad kuumad. No vaatame. Ma ei tea, mis see siis on, aga... Aga noh, kui nüüd me saame teada. See on isegi veits Epp Kärsin type beat praegu, no. Seisin sinu ees kui õrn ja pehme tuul, olin äremil kui pudutas mind siin. See on ju see, mis ta nimi on, no. Nele Kirsipu, okei, no. 2010, tavai, no. Kusu nägime kui kaunilt meile säärab kuu, ei hoolinud ma siis millestki muust. Mis siin toimub? Okei. Okei, davai tüdrukud. Teeme raha. What? See ei ole viis, kuidas raha teha, no. Lamiitsed 2010! Davai, rahvas! Pidu! Meie jaoks on võõras kurvus üksindus, sest meed ihallavad igame liigutus. Teame täpselt, mis toimub sinu peas. Tule meiega nüüd lõputsema! Okei, no see on ka siukse pigemiku huumoriga tehtud. Ma loodan. Kuvitin, kus nad praegu seda videot vaatan, aga... Ma ei tea, kas Nele, ta vist teeb ka YouTube, aga ma ei tea, kas ta võiks sellele ka mingi väikse reakti teha vaatud. Et mis ta siis 10 aastat hiljem nagu sellest asjast arvab, no see eks päris põneb, no. Liigume edasi. Neiukesed elufarmis. No vaatam, mis siin toimub. Ka pole õrnaajuga, mis asi see on, aga... Mis me saame teada? Hands down, parim intro, mida ma kunagi näinud olen. Sõitled täna maale, seal mis ootab farm. Kus loomad on siin, kus loomad on seal. Ja minu väike tibu ootamas, see tibu teb piis, see tibu teb piis. Seal kohta on ka kana, kana annab muna, kana teb kaka. Mul on sünnib tibu, see tibu teb piip, see tibu teb piip, see tibu teb piip, see tibu teb piip. Seal kohta on ka kukke, see kukka jääb rinna ette, tema kikkeriki äratab meid. Kana teb kaka, see muneb kirjad muna, mul on sünnib tibu, see tibu teb piip. Selle laab ka Bart, Bart lahva, kui Mart emaks lendab vette, kostub prääk, see kikkeriki kana kaka. See tibu teb piip, see tibu teb piip. Farmis lendab tuvi, kellel minu... Okei, mul tuli praegu siuke kana lahk peale, ehk see tähendab, et see cringe hit jõudis minuni.
Jah. Jah. Vastu huvised tuvid kulu kostub praeg tegi keriki kanakaga ja tibude piip ja tibude piip ja tibude piip ja tibude piip karmis elab kass kassil väga kiire korra teeb mäu tuvi kulu kostub praeg kikeriki kana see peaks mingi lasteaed, et mingi hümn olema lihtsalt vaata nagu ei tea, mis hääli nagu loomad teevad siis sa lihtsalt mängid neile seda lauluna korra teeb mäu, tuvi kulu kostub praeg, kikeriki kana oi okei, okay. No vaat see on see, mida ma praegu otsisin vaat see on see, mida ma otsisin okei, okay. Järgmine Meister Jaan no vaatame, Meister Jaani videod on alati sellised omamoodi nii et vaatame, mis ta see kord pakkuda on Banger, come on, mis asja? Kuskil mingi kuredi underground klubis lihtsalt, kell on 5 hommikul ja sa olen mingi. Meister Jaan, ta teeb alati siukest kulda lihtsalt no. Me on LSD võtab hästi kokku vist no. Millal OnlyFans konto teed? No ma arvan, no, Meister Jaan ja OnlyFansi konto oleks lihtsalt number 1 Eestis reaalselt Merini Nau ja Enni Britta Oit Kaltna no. Liigume edasi Popstar Rights Suvi Rannad Popstar Rights, okei okay. No vaatame, mis siit tuleb siis no. Ma ei taha teada ka no. Mulle meeldub selle venna nime valik, et ta lihtsalt paneb endale nimeks Popstar Rights. Enne kui sa üldse midagi avaldad, sa tead, et sa oled nii fucking suur staar, et sa panedki endale lihtsalt nimeks Popstar. Tõesti, see on Popstari materiaal lihtsalt. 10-10. Cringe levelid on juba vaikselt põhjas. Järgmine video, DJ Heiki, pidupäev. No jumal, anna armu mulle, palun.
Ma... Mul ei ole sõnu. Mul ei ole sõnu. Ma ei arvanud, et meil Eesti maastikul nii hästi nende videotega läheb. Jah. Kas siit saab veel paremaks minna? Ma nii keegi on meile siia pannud Beatrice Siiri video. Olgem ausad, see on fucking banger. Kahju, et seal originaal. Lüürika 10-10. Kuttide, preachi, mingi rap või mis iganes seal on. 10-10. Aga no video, ma olen nagu näinud seda, see ei ole nagu nii hull video, aga... Ma tahan lihtsalt teile lasta seda Denusioni ja Ropsi siis rappi osa. Ja lihtsalt naudime seda lüürika geniaalsust siis. Tulla minu poole, võtta riided seljast, teeme kõigist täna toorelt. Ära muretse, võtan sinu enda hoolde, käia läbi sinu kõma tuhandel. Kea vastuda nõnda agressiive, teeme mitu randi. Mul täna pole kiire välja pääsu, enam pole oleki mul haardes. Läks sul veidi aega, aga leidsin oma haarde. Sest ma upun sinu silmis, nagu mõnes... Kas see ei olnud 10-10? Mõrast oli küll. Meil on muidugi toredamaks teeb fakti, et Beatrice on 15. Kop. Politsei on siin, ärk ülesse. Oi ja liigume edasi enam. Heiki, kas see on see sama vend, keda me enne vaatasime või? No vaatame, kui ma tahasin oma cringe'i saada, siis saame ka. Kõlavad heli, keegi mind on äratamas. Lauguses kostev õla, on lausmas minu sõna. Mina olen musikaimaal, musika mängis, siis põnna seda lupa on maun. Ma ei suuda enam. Aitsige. Pange see palun kinni. Okei. Ma vabandan. Ma vabandan cringe'i pärast. Ma sain, mis ma tahtsin. Ja ma ei taha enam seda mitte kunagi jälle kogeda. Aga selline sai täna siis meie video. Ma loodan teile meeldis. Kui teile meeldis, pange like, pange subscribe, pange bell notification, et järgmist videot maha ei magaks. Seniks, olge tublid. Tšau, pakka.